sung khat hong sim ning in ah, hih Late nambat 78na ah Israel-te tangthu kanto in, a banban ah hong gento in, kong sim nading pen a neu 70na, 71, 72na hi in, thumal kammal li om ahi ve, David tawh kisai hi a, Late nambat 78na ah, Late nambat 78, Late nambat 78, a neu 70na, 71, tua ciangin ah 72. Ka deihna lian bel 72na hi in, ahi hang, 70 pan sim ni in ah. Psalms 78 hi ei, Late nambat 78. Hong sim ning ei, na ngai uh le. A neu 70na, amah in David a nasempa tuu a cing lai sam a, amah in tua Jacob mite a cing dingin amah na na kem hi. Jacob tate, Jacob mite, Israel-te, a gamluahpihte kem dingin Topa in amah la hi. 72na hi, ka gen nop tak pen. David in ah amaute tuucinin cing a, kammal khatna, David shepherded them. Tuucin bangin aman cing a, nambat khatna. A nihna, a lungsim tawh kisai genin, thumanna lungsim tawh ci ve, with integrity of the heart. Kumpi David pen in lungtang, thumanna lungtang nei. A thumna, with skillful hand, khut zatzia siamna tawh ci ve, a khut pen siamna tawh, a lungtang manin, a khut siamin, tua ciang a lina, aman tua tawh makaih hi, he led them. Tuni tak hun in ah David tangthu tawh kisai Samuel kha khatna a lian 16, 17 ah kilimgelh mahmah in, tua tawh kisai pawlkhat a banban ah ensuk ding hi a. Tua i lut ma lianin kammal nih le thum Kumpi Saul tawh kisai hong gen masa ning in ah, Kumpi Saul pen Israel a dinga kumpi masa penpen ahi. Kumpi Saul ma-ah Israel-ten kumpi nei lo. Pasian a kumpi uh hi. I Lai Siangtho ah na na kan, a na et, i et tohtoh cianga Israel-te bek pen Pasian kumpi a nei na hi to ahi ve a nam un. Ni khat ni bang hong piang hiam cih leh, Israel-ten ah leitung kumpi dangte hong en uh in, a kumpipa un galdo dinga a kuan uh ciang a kumpipa un makaih in, vaihawmna khat peuhpeuh ah a kumpipa un masa in vaihawm in, Israel-ten tua a et uh cianga, ko zong no bang nuam ung cih lungsim maw, midang batnopna nei ahi ve uh a. Tua hanga Samuel kiangah bang gen uh hiam cih leh, kumpi deih ung, kumpi hong pia in ci ve Samuel kamsangpa kiangah. Samuel in bang gen hiam cih leh, Pasian pen i kumpi hi ci ve. Pasian i kumpi hi, namdangte en kei un ci. Ahi hang bang thu hong piang hiam cih leh, Pasian in ah Samuel kiangah, lungkia ken, khasia ken, hih minamte, hihte in ah kei hong deih lo a, mihing tung kingak sawm uh ahih leh, kumpi bawlsak in, kumpi pia in, ka teel khat om zo hi ci. Tua pen tua Saul ahi ve maw. Tuni tak hun in kammal khat na na ciamteh ding uh ka deih pen, Saul pen midang sangin a tun sang zaw ci ve. Amah sangin, a din sangin, mi tawh a din khop peuhpeuh ciang zong amah pi khat khawng a sang zaw hi tua ka hi ve. A mel zong hoih in ci. Hih Saul kumpi, Samuel in a muh lai-in ah, a muh ding laitakin ah bangci om hiam cih leh, Saul pen a pa in ah, a pa la, donkeys, a pa la mang ahi ve, la hon mang ahi ve. Tua pen a pa in ah Saul kiangah, i silate tawh an pawlkhat tun unla, ka la hon mangte va zong un ci ahi ve. La hon mang zongah a paina uh ah, ni thum khawng a zon zawh uh ciangah la mu zo mahmah loin, tua ciangah a nasempa in ah bang gen hiam cih leh Saul kiangah, kamsangpa kiang dong leng mu baih pen ni ci ahi ve. Tua hi leh kamsangpa a khua i naih laitak, a tenna Samuel omna i naih laitak hi ei, va pai ni ei ci ei ve ua. A va pai ciang ua Pasian in Samuel kiangah, hih pa hi ei kumpi dinga ka teel pen ci ei ve maw. Amah la zongpa pen kumpi a dinga kisutuah kha hi ve ua. I Lai Siangtho na na et uh ahih leh Saul pen misia hi lo ei ve. Saul pen a leadership ah a siat zenzen hang misia hi lo ei ve. A kiteel dan khawng, tua ciang a kiteel lai-a ama attitude, a lungsim ngaihsutna khawng a sia hi zenzen lo hi. Ahi hang Saul hong, tua ka gen laitakin ah, na lungsim ah om le ka deih pen, Saul in ah la zong, David in ah tuu kem ahi ve. I mizia ding khawng zong i vaisaipih, i buaipihte tawh kisai mahmah le kilawm. David pen tuu kem hi in, Saul pen la kem ahi ve. Lai Siangtho in ah la pen Topa Jesu in a tuan nadinga a zat cih loh, la pen phat khol lo hi. Ganhing cihhak hi. Maw, thumang lo hi ci hi ve. Stubborn hi ci. Ahi hang tuu pen thumang hi. Maw, kepnop hi. A hai pen a hai zenzen hangin tuu peuhpeuh pen a lungsim a sia lamah kigen lo hi. Tuni nute naute, leadership ah zong, i buaipih, i kinpih, i cihte khawng tawh zong kisai mahmah le kilawm. Maw, i zonte khawng tawh zong kisai le kilawm sa kei ve. Hih lai-a, la hon zongpa le tuu kem dinga, tuu a kem ngiat, tuate nih amau leadership tuni tak hun tam lo gen ding hi a. David a pen tawmkhat kicing zaw deuh in gen sawm ni in ah. Saul a nih le thum hong gen lai ning. Saul pen kamsangpa in ah, nang Pasian in kumpi dinga hong seh hi. Sathau a nuhsak zawh ciang zong aman bang ci hiam cih leh, kei pen Benjamin inn sunga piang hi lo ka hiam? Benjamin pen a nautum ahi ve. Israel-te uh, nam 12 lakah amau Benjamin pen a nautum penpen, a neu penpen. Benjamin sungah zong ko innkuan pen a neu penpen hi lai ka hi uh ci ahi ve. Tua bang leltak pen kei bang dinga kumpi hi thei ding ka hiam ci ahi ve. Tham lo a, a coronation day kici, amah lukhu a khuksak ni ding uh a seh ni uh a zong Saul pen na bucip ahi ve ua. Mu lo. A kumpi dinga a lukhu a khuksak sawm ni uh a, amah pen na maizum mahmah in, na lauthawng mahmah in, mu lo. A zon uh leh mun khata na bu hi ve aw. Tua pen amah hong la-in nang kumpi ding hi teh ci ahi ve ua. Ute naute, tuni tak hun in ah Saul nuntakna i et leh kumpi ding khawng a ut a, a ki-candidate a, maw, kei mahmah hong teel un a ci bel hi lo ahi ve. Hi zenzen lo. Amah zong tua dinga kithawi zong hi lo. Ahi hang Pasian in teel in, Pasian teel hi in. Tua sathau a nuh zawh, Pasian Kha Siangtho ama tungah hong tungin, kamtuam pau ci ding hiam, mailam thu hong tung ding khawng zong gen thei hi ci ahi ve. A lamdangpi hi. Pasian in a teel zawh tak ciang pen, Pasian in sathau a nuhsak zawh tak ciang pen, Pasian in tua leadership skill piakna nei ahi ve. Ahi hang Saul a i mat ding nih le thum hong gen lai ning in ah, David a tam gen nuam zaw i man in ah, khatna, Saul pen Pasian muanga gal hong do masa ahi ve. Gal hong do in gal masa pen zawh cih taka zo. Amau gal do thei ding zong om lo hi napi. Ahi hang Saul in ah bang ci hiam cih leh, Nabes kici kumpipa in ah, Jabes khua ate hong luah ahi ve. Jabes pen Israel khua hi in. Tua Jabes te in ah bang ci uh hiam cih leh, a sakol hat teng tawh hih kumpipa pen kizo lo ding ahih tak ciang ci-in, amau tua Nabes kici kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, nong hong zo lo ding na hih uh leh, nong ki-surrender ding na uh maw, a condition khat hong pia ning ci ahi ve. Pasal teng khempeuh in a mittang taklam khelkhia hen la tua hong pia hen ci ahi ve. Tua cih cianga Jabes te khuapi in ah bang gen uh hiam cih leh, bang lawh ding, bang cih ding ci ahi ve ua. Lau a ling a pasal teng in ah mit taklam piak ding, tua pen a kisurrenderna hi ding a cih pen lungkham a om laitak un ah Saul in ah a thu za ahi ve. A thu a zak ciangah aman a bawng, a lo kaihna bawng a zat teng pen a bawng sem in ah, seh nen a sem in Israel gam tengah, inn tengah khak ahi ve. Gal do ding hong kuan lote pen hih bangin kisem ding hi ci ahi ve Saul in. A cih ciangah Israelte pen in lamdangsa, Israel pasal khempeuh, a kici khempeuh in ah, tua bawngsa a tang khempeuh in hong pai in ah, tua Nabes kumpipa hong zo ahi ve ua. Pasian kiangah dong uh in, do ding ka hi uh hiam, nong pia diam, nong zosak diam, hong zosak ning, zo ahi ve ua. Tua a zawhzawh a kipat na ciamteh ding uh, gal pen Pasian in a zawhsak ahi ve. Ahi hang gal a banah hong do tote i et ciang kamsangte dong se lo a do kha ahi ve. Nih vei, khat vei, a lian 13na, gal do ding hong om in tua tawh kisai ah. Tua ciangin ah 15na ah zong nih vei tak gal a do ding pen, a masa pen ah Philistine-te hong kuan in ah, Philistine-te hong do ding lai in ah, aman ah Saul in kizo lo ding hi cih ngaihsun ahih tak ciangah Israel tua mi a galkapte in zong kizo kei inteh ci-in amau a banbana ci ahi ve ua. A ciah ciangah Samuel in ah bang gen hiam cih leh, hong ngak in, hong ngak phot in ci ahi ve. Ahih leh aman ngak, ni khat ngak, ni nih ngak, a galkapte pen hong tawm tetek, hong tawm tetek maw. Hih Philistine-te zo lo ding, do kul kei kei ka in a ciah lel ning a cite pawl a ciah ciah ciangah Saul pen lungkham lua in ah meihal biakna Samuel in a piak ding pen aman pia ahi ve. Aman ah Pasian mai-ah meihal biakna pia, a piak zawh lian, a piak zawh lian ciangah Samuel hong tung ahi ve. Samuel in bang a na hih ci ahi ve. Siampite sep ding pen siampipa ngak lo a a sep manin Pasian a tung lungdam lo ahi ve. Galzawhna pen kei a hi maw, na tha ahi lo hi. Tua hangin tua Saul pen in ah aman siampite sep ding aman a sep manin Pasian a lungdam lo. Tua ciangin tua mun takah Samuel in Saul kiangah Pasian in nang hong teel kisik khin zo ci ahi ve. Kisik khin zo in nang hong thakheng ding zong teel inteh ci. A nih veina a lian 15na ah Amorite-te do ding om in Samuel in ah Saul kiangah Amorite-te do bek tham lo a that khin in ci ahi ve. Khat zong khawi ken ci ahi ve. Ahi hang Saul-te in va do takpi in ah bang thu hong piang hiam cih leh bawng a hoih teng, tuu a hoih teng, gan a hoih teng that lo. Tua ciang Agag a kumpipa uh zong that lo a na na ompih hi ve aw. Tua ciangah Samuel hong pai in ah, Samuel in ah, bawng ham ka zakte koi lai pan hiam ci hi ve. Aman ah galkapte in ah Pasian tungah meihal biak nadinga a hoih penpen a khawi hi ci hi ve. Samuel pen a lungdam nawn lo ei ve hi lai hi zong maw. Pasian in ah bawngte en ken, vat mai in, mihing zong vat mai in a cih pen thumang lo ahih ciangah tham lo a tua Agag pen, kumpipa Agag pen zong na khawi lai, na nungtasak ahih tak ciangah. Ute naute, hih lai-ah Samuel kammal na ngai le uh cin, thumanna pen meihal biakna sang deih zaw hi ci ei ve man. Thumanna Pasian in deih hi. Saul aw, nang thu mang lo hi teh. Hih lai-ah meihal biakna hong ci a, gan na khawi teng khempeuh Pasian a lungdam ding sa na hiam ci ei ve. En zong Pasian vai le na hel khawmkhawm thei hi ve. Hi mah maw? Tua zong hih ding, tua zong hih ding cih khawng na om hi ve aw. Ahi hang a taktak a biakna kici pen siangtho ding a kilawm hi. Pasian pen siangtho ahih mawk manin, tua hangin Pasian a lungdam lo hi. Pasian a lungdam lohna mahmah khat, ahih kei leh Saul in a pukpih mahmah nih, tomcikin hong gen ning in ah, tua tawh ama vai zo ni in ah. Saul pen a pukna lian penpen hong kipatna bang hiam cih leh, David in a tua Goliath hong thah tak cianga a lu tawh hong ciah uh ciang, gal zo a hong ciah ciang, Israel numeite in la na sa hi ve ua. David in a 10000 that, kumpi Saul in 1000 that cih la na sa uh hi ve ua. Tua lian ciang bel a kumpipa in a na sa ta hi tak cianga, i Lai Siangtho na et uh ahih leh, tua ni a kipatin Saul in David pen hazatna mit tawh a en hi ci ve. Hih lai-a hazatna mit kici pen nang maw kei sanga a minthang zaw ding, nang maw kei sanga kumpi ka hih hanga nang leltak, tuucing leltak kei sanga maw na thupit zawk ding, nang maw min la hong phuah zawk, nang maw kei sanga a nambat lian zaw cih tua lungtang amah kiliansak lua ta ahih cianga maw, tua a na neih pana kipat kumpi Saul pen kiasuk pah ahi ve. Tuni tak hun zong ute naute, nang sanga minthang zaw khawng mi a om ciang maw, lungdampih ding hi ve. Ei pawl bel khat veivei kumpi Saul mah kibangin, ei, nang kua kisa na hia kici le kilawm ahi ve. Hi mah maw? Na nu zong ka theih, na pa zong ka theih, na khua uh zong ka theih. Ha? Bangmah na hih loh lai-a nong vakvak lai zong ka theih khong kici to gawp leng kilawm. Tua tak ahi ve, kumpi Saul siatna. Tuni takin ah ei sanga mi minthang zaw, Pasian in sathau a nilh zaw, degree tam hong nei zaw, sum le pai zong hong mu zaw cih khawng a om ciang zong, Topa thupha hi ei guai ci leng, Rom a lian 12na, a dahte tawh dah khawm unla, a lungdamte tawh lungdam khawm un cih pen a dahte baih zaw ahi ve. A taktaka mi na theih ngei lo uh zong, a nu a pa maw, a ta maw, si kap ngeungeu za leucin na khitui uh luang ding ahi ve. A thu a la om lo, kidahpih thei ahi ve. A hiang mi hong tuahpha, na inn gei khawng maw, nang sanga mawtaw hoih zaw khawng hong ciahpih lengleng se in, vokno lei a hong lei in ah, mawtaw khawng hong ciahpih lengleng tak ciangah, no hih bang maw kici sim mai hi ve. Cikhum tawi khat tawh lungdam tak e i va cih, i cih peuhpeuh hang i lungsim in, ko lam India te genna le salla ci hi ve. Hi zen maw? Hi zen hia ci hi ve. A lamdangpi. No tanu in, no tapa in, ko ta sang maw lai a siam zaw cih khawng maw? A mel zong no ta ko a sang piang zaw ve aw cih khawng zong hazatna i cih pen maw? Bangmah bang lo, a pualamah kimu lo ahi ve. A hiang a sung hong ne hi ta hi ve. A sung a omna munah hong ne hi ve. Tuni tak hun in ute naute, kumpi Saul a puk lianpi, a thupi mahmah a kigen pen hazatna tawh kidim ahih man hi. Lungdampih lo, tua hanga David thah ding vaihawm ahi ve maw? Amah David tawh kisai a tanupi ahi. A hiang a tanu pasal hi napi thah ding vaihawmsak. A galkap a muanhuai pen hi Philistine te sim dinga sawl ahi ve. A tanu mo man dinga Philistine te va sim in cin, tuah pha gige le laih tak cianga aman a si ding sa hi ve. Pasian in a phungvuh khat pen do sawm ken, buaipih ken. Pasian in a phungvuh hi le lai ve. Pawlpi zong tun hong hat ding, ei a sang hong hat zaw ding mi hong om ding hi. Ute naute, min khanlawhna tang cih bang, mi khenkhat maw, amau pawlpi a khanlawhna tung cih le zong a na heh mawkmawk cih bang om ahi ve. Ei bang ci ta hi a, a ci a, a na heh mawkmawk. Ute naute, khanlawhna tua ten tang ei cih leh, halleluiah, lungdam hang ei, Topa hua lai-ah khanlawhna na tun manin lungdam ei ci thei leng maw, ei a gualzo hi ve ang aw. Ei tua lai-ah tha, tua khanlawhna a pia Kha Siangtho tawh a nungta khawm ding cihna hi ei ve lungsim. A hiang tua hi lo a, na zat mawk uh le bel hong piang het lo ding. Tua hangin Saul in tua ni a kipatin David pen hazatna mit tawh a en hi. A lian mahmah, a pukna lianpi pen ahih leh Nod kici, NOD, Nod. Nod khua kamsangte 80 le cih om ahi ve ua. Pasian kamsangte 80 le cih om. A school om ahi ve, a sangin om ahi ve. Tua lai-a kamsangte zong kamsang lian penin a nuai-a kamsang naupangte lai hilh ci ni. Pasian aw zak dan khawng hilh ahi ve. Bang thu piang hiam cih leh David pen gal hong taita in Saul in a that ding a hong delh ahi ve. Hong delh laitakin ah David gilkial in ah Nod khua hong tawnin, Nod khua a tua biakinn sungah hong lutin, siampite kiangah bang gen hiam cih leh, nek ding na nei uh hiam ci ve. Ka laisai, tuzanin nek ding na nei het kei ve ung e. Ahi hang hua biakinn sungah khomun, Pasian a dinga khomun khat a kikoih den om ahi ve, khomun lianpi khat. Siampite nek ding bek a kiphal ahi ve tua pen. Pasian mai-ah tua khomun pen zankhua kikoih in a zing ciang siampite ne. Khomun thak kikoih in siampite ne. Siampite an ding kikoih pen David te pia ahi ve. David te pia khatna. Tua biakinn sungah Goliath i a namsau om ahi ve. David in ah tua namsau zong pia in ci. Gal vai hi ta hi tak cianga. Tua namsau zong hong pia, amau tua teng an a lak zawh cianga taisuak ahi ve ua. Kumpi Saul in tua a zak cianga, tua Nod khua a kamsangte khempeuh that ahi ve. Abiathar kici kamsangte sungah mi khat bekbek suakta. Tua cih loh 80 le cih that khin ahi ve. Tua zawh na na ciamteh ding uh. Tua zawh Pasian aw a zak nading kamsang nei nawn lo ahi ve. Tua hanga a gal a sih ding kuan lamah gal hong do, Philistine te tawh hong kido lai, hong kido ding tak ciangin, hong kido kik ding ciangin ah, aman ah Pasian aw za nuamin kamsang khat zong nei nawn lo. Aman that khin ta hi ve. Abiathar pen lah a thah ding lau ahih cianga David va belin, David a dinga siampi khat a nei hi den ahi ve David. A galtaina tengah, kenkawm tengah kibutpih kawikawi ahi ve David in tua siampipa pen. Ute naute, ama a dinga a hoih penpen ding teng zong hazatna in thatsak hi ve. Pasian mite tungah khut nga ahih mawk tak cianga, Pasian kampau nadinga a kizang mite that ahih mawk cianga, a tawpna bang pianga le, aman ah mitphial siam ci ding hiam, dawi vai tawh kisai a mailam a gen thei numei kiangah va pai ahi ve. Ute naute, Pasian khan a tung a tung, Pasian sathau kinuh, tua pana kesuk, kesuk, kesukin a tawpna dawite, kamsangte a dot ding teng aman that khin ta ahih cianga, dawi vai hi ta, tua tan tung. Tua bek hi lo, a nuntakna na na en leng, a sih ni nangawnin zong amah liam ahi ve, amah a liamna pana si ding hing cih a theih tak ciang, taikhia thei nawn lo ka hi cih a theih tak ciang, a tem, ama armor bearer, a temtawipa, a teitawipa kiangah hong that in ci ahi ve. Kumpipa thah cih pen lau ahi ve ua, that ngam lo ahi ve ua. Tua hanga aman a tem pen lei a phutin tua a tem tungah mah puksuk ahi ve. Tua hi in Lai Siangtho sungah amah le amah a kithat kicite lakah amah pa ahi ve, kumpi Saul pen. Tuni tak hunin ute naute, tua tan tung lawmlawm. Bang dinga, bang khelhna tak bawl hiam? A khelhna hua hi ve aw cih ding om lo ahi ve. Kamsangpa ngak lo cih khawng ahi ve. A thah ding that khin lo cih khawng ahi ve. Tua David a delhdelh leh tua kamsangte honpi khat a thah cih loh buang, tuate numei tawh, tuate zi tawh ta nei hi cih zong om lo hi ve. Ahi hang Pasian in ah a hazatna lungtang man tawntung ahi ve. Tuni tak hunin hih lai-ah David leuleu pen, na lai uh na na en leu cin, nambat khatna, disadvantaged. David pen leader hong hi dingin ah, haksatna tampi nei masa hi. Leader hi thei lo ding dinmunah cinin tua bang munah amah dingto hi. Bang hang hiam cihleh khatna ta neu pen ahih manin maw, tate lakah neu pen hi in, a ta neu pen cih pen kisuang lo pen ahi ve. Tham lo a nasep a nuam penpen tuucin cingsak ahi ve ua. Naupang pen ahih manin, a nihna a nu a paten zong tua cipi a, ka tapa hua pen na thei hia, hua pen na thei hia ci kha lo ahi ve ua. Kamsangpa in ah Jesse kiangah na tate Pasian in teel khat nei in, hong paisak in, sathau nuh nuam ing a cih tak cianga a upa pen paisak. Kamsangpa in ah a sathau bung mah lapah maw, hih pen hi ding hi. A mel a et ciang zong hoihsa, liansa, golsa, kicingsa ahih tak cianga nuh nuam pah. Pasian in ken a lungsim en ing, a pumpi en keng ci hi. Ute naute, tuni tak hunah tukum pen year of growth, ahih kei leh year of growing, khantoh kum ahih mah bang, na pumpi na khang nawn kei zong na lungsim khang thei, na kha zong khang thei. Kha lamah khantohna pen hih tan tung ta in khang thei nawn keng cihna om lo. A lamdangpi ahi ve, khantohna ding a maw. Tunin David pen a pualam mi etin nambat khatna tung kenteh, a nu a paten zong suang khol lo hi khanteh. A Lai Siangtho i et leh kamsangpa in sagihte hong paizawh tak ciang, a tapa dangte hong paizawh ciang, hih teng hiam na neih ci ahi ve. Jesse in a gen dan pen, en iat ci ve. Ka ta hoih pen om lai ci loin, and yet there remained. Ka tapa maw, khat bel om lai sam ve e, a ci ahi ve. A pate nangawnin zong a suan pen hi lo ahi ve. A nasep pen zong tuucin bek ahi ve. Tua hi in leader hong hi dingin tua bang teel masak hi khol kei le kilawm. Tham lo a, a pa in bang a zang hiam cih leh errand boy, sawl kawikawi. Nidang a ni kong hong ci a magazine ka sim leh sawl suk sawl toh cih bang mi na om ahi ve. Ama nasep pen maw, tawan khan, bang a president cih khawng, secretary khawng cih bel na kigualsuk in, kua hiam khat pawl khat pen sawl suk sawl toh cih om ahi ve amau. Tuate pawl bel errand taktak hi ta ahi ve. Amau pen tai kawikawi ding. Hih lai-a David pen sawl suk sawl toh ahi ve. Na ute an va puak in, a ci uh a dam hiam cih va thei in, a pa na cih. Aman zong a tute mi khat kiangah nusia ci Lai Siangtho in, aman a ute nek ding pen galphual a va puak hi. Tua bang lel bek a a kizang ahi. Tua pa pen kumpi hong suak ding cih bel, galphual a, galmatawng a, makaite mah kumpi suak le kilawm maw. A an puak pa pen suak ngeingei kei le kilawm ahi ve. Tua bek hi lo. Tuucing cih pen nasep neu a kituat ahi ve. Tham lo a, Israel gam khawng a zong mihaute tuu ahi ve a cin uh. Mizawngten amau tuu a cing bek hi loin mihaute tuu cing ahi ve. Tua i Lai Siangtho ah Jesu pian hun a tuucingte kiangah vantungmi va kilak, note kiangah nopna hong tung ta hen a kici pen amau tuu na sak zenzen uh leh Jerusalem khawngah mihaute tuu a cing ahi ve ua tuate. Mizawngte, amau tua bangah mi tuu cingin tua pan a nek le tak a kithalawhte. Tuni tak hunin David in zong a tuucin pen a pa tuu ahi ve, aman a cin. Nasepna za sangpi bel hi khol lo ahi ve. Kei a bawngcing leltak hing, kei a lawicing leltak hing, ei kiangah kicih ding tua tawh kibang hi. Amah tua a ute lakah pa kha lo hi. Teel masakte lakah pa lo hi. A tawpna penpen ah hih ci-a om ahi ve, a Lai Siangtho i sim leh, na tapa nong na sa, hong sam mengin, hih lai-ah nong paipih madong kamsangpan ka tu kei ding hi ci ve. Tua bang bek ahi ve mah. Kamsangpan nawh kei le zong Zing khawng thai khawng ciang hua kisam leh ci hi leh kilawm ahi ve. Na sap kei leh ka tu kei ding hi. Tua tak cianga kamsangpa tu lo mawk ding ahi cianga, ding mawk ding ahi cianga va sam ahi ve ua. A disadvantage haksa a phul toh ding. Tua bek hi lo lai. No confidence, a mana mi muanna, min kai nang makai dingin cing mah teh, hoih mah teh, na mel na, na siamna in zong cin, cih om lo. Hih lai-ah nam li nam nga om inah. Khatna a pa in, ka tapa, hua lai-ah tuucing khat bel om lai mah ve. Lawp het lo a, a kammal i kan a hi leh. A hoih penpen hua lai-ah ka khat om lai mah e cih hi loin, hua lai-ah khat bel om lai mah ven ci ei ve. No van na lak uh ciang, a hoih teng na lak zawh uh ciang, tua teng hi a cih leh a hoih khol lo khat om le bel maw, khat bel om lai mah ve, kici le kilawm ahi ve. Tua bang ei ve kammal zat dan. A pa in zong nambat khatna a teel hi lo. A sanggamten galphual a a va tun a an a va piak ciang, a sanggam a upa pen in bang ci hiam cih leh, nang hih lai-ah bang hi ang pai ci ei ve. Nang hih lai-ah bang hi ang pai. Na tuucinte nusia hih lai-ah nong pai pen a thuman lo, a thumang lo khat hi lo na hiam ci ei ve. A ute nangawn zong na simmawh hi ve aw. A ute in zong ka laihsai, i unau a neu pen hiah galphual a hong pai ven, ei hong kan a, i thu i la hong kan a ci loin, nang hiah bang hi ang pai ci ei ve. A ute in zong na na simmawh hi cihna hi. Tua bek hi lo, kumpi Saul in, nang naupang no khat na hi hua, na kidopih ding pa pen a neu a kipat galdo mi Goliath kici pen. Ko lama papi khat in Goliath pen a min ngaih mahmah ve aw, a gol zong hi in, a let zong lian hi, ahi cianga maw, Goliath hi hi ci ei ve. Goliath pen a neu a kipat galdo ahih tak ciang nang naupang no khat in zo kei ni teh ci ei ve kumpi Saul in. Kumpi Saul in zong a mel a muh ciang, nang bel hua do ding mahmah hi kei teh ci ei ve. Tua bek hi lo. Goliath in zong a muh ciang ui khawng hong sa na hi a ci ei ve man. Ciang khat tawh, ip khat tawh va pai dildel ahih tak cianga, nang kei do dinga ui khawng hong sa na hiam? Tuni na lu pen maw, gamsate, vasate nek dingin pia ding ka hi ci ei ve. Mi simmawh teng kammal a ngah phitphet ei ve mah. No tua bang na ciamteh uh a om tam? Innsung khawng a cidam thei lo khat hi ve amah bel. I nute khawng in hong cih den maw? A unau a lai a siam thei lo khat hi ve aw cih khawng a ngah na om zenzen uh leh. Ahih kei leh makai khat peuh in zong amah bel a hi ci den khat hi cih khawng na ngah uh leh. Kiciamteh ei ve tuate lamdang dan. Tuate pen maw makai za ding nong hih sawm uh ciang tua aw pen in ah hong lausak ding ei ve. Interview na kuan ding uh khawng ciang zong na nute khat na pate khat un Kawlgam a bangmah hi kei amah bel a cidam thei lo khat a ute bang zo kei a cih bang na zak khak zenzen uh leh interview na kuan ding uh bang ciang bel tua teng mah hong ging kik ding hi ve. Ute naute, tuate pen kumpi David in na ngai hen la, kei ka pan zong hong um lo, ka uten zong hong up lohpi ci le bel maw, galdo ngei lo ding ei ve. Aman tuate i kampau sanga a lianzaw Pasian pen muang ahih cianga maw. Tuni tak hun in ute naute, nang nong piankhiatna innsung khawngah makai hi thei dingin hong piang lo mai thei hi teh. Min zong hong um ken teh. Ahi hangin Pasian in a maw, Pasian a nei peuhpeuh pen, ute naute, Pasian na neih le maw, a lamdang piang ding hi ve na nuntakna. Makaih siamna cih khawng zong tuucingpa a siam pena a bawl Pasian hi mawk ei ve. Tua ahih manin tuni tak huna na nuntakna min bang hong gen zong, nang cing kei ni teh hong ci phial zong, amah ahih ciang cih khawng thu na za kha zong, Topa tawh na hih peuhmah leh cin ding hi teh. Topa tawh na hih peuhmah leh na ma tun zo ding hi teh. Tua ahih manin kineusak ken, na Pasian lian hi cih tua na mat ding deih hang. A thumna, bang dinga David pen koi lai-a training a lak cih kiza lo napi, ama disadvantage, a cit lohna khempeuh pen citna nga maw, mi a phak lohna khempeuh pen mi tunga gualtung tuan nadinga advantage a zang thei hiam cih tawmkhat kan leng uh ding. Aman ah hih ci-a kici ei ve. Musical skill a neih dan tua tawm hong gensuk leng. Samuel nihna a lian 23 a neu 1-na, Israel pumpi a dinga skill music a hoih pen neipa kici. Kumpi Saul in ah kha gina lo a lut tak cianga a dam nadinga music siam, harp a siam penpen hong zonsak un a cih ciang Kumpi David kiteel hi. Tua mah bangin amah Israel ah a hoih pen hi ci-in kiciamteh hi. Ute naute, amah koi lai pana tuate, tua siamna na sin hiam cih leh a tucinna pana na sin ahi ve man. Tucingpa in ah hun ngah lel ahih cianga a tute a huang sunga a khum zawh ciang nitak zan khua hun nei ahih cianga maw, aman a harp pen siam cih taka na na siam ahi ve. A cik lai-a Pasian aw na za hi tam? Tua gamdai-a kuamah tawh kiho lo a tute a huang sung a lut zawh tak ciang aman ah Pasian na na hopih ei. Late pen ute naute, Lai Siangtho siamte na gen uh ciang Kumpi David in ah a foundation, Late gelh ding pen hua a tucinna mun pana a gelh hi ci ei ve. Late nambat 23 i deih mahmah pen Topa tuu banga hong cing hi i cih pen aman hua pek pana a na sin ahi ve. Aman tuu cingin Pasian in kei ama tuu banga hong cing cih mu ahih tak cianga maw, ute naute, aman min bangmah a sim lohna mun pen training na muna na la hi ve uh. Tuni tak hunin zong a taktaka kei ka nasep pen maw, a gentehnan tutphah nulsiang bek hi na ci zong, pakan nulsiang bek hi na ci zong maw, ahih kei leh mi an piak bek hi na ci zong, ahih kei leh mun phiat bek hi na ci zong, na nasep citakin sem peuh lecin maw, tua mun pan Pasian in thupha hong pia ding ahi ve. Martin Luther King in ah, hih mun khenkhat ah zong gen khin kha ning in ah, Martin Luther King pastor ahi ve maw, amah civil right movement a a makaipipa hi. Tua pa kiangah amah pastor hi in, ama pawlpi mi pasal khat a kiang hong pai ahi ve. Siapa, kei tawh kisai tawmkhat hansuahna hong nei lecin ut ing, thu hong ngetsak lecin zong ut ing, kam khat kam nih nong gen nop zong om kha inteh ci ahi ve. Siapa in ah bang gen hiam cih leh, nang bang sem na hiam ci ahi ve aman. Aman ah, aw kei maw, khuapi sunga mun phiatte ka hi ci ahi ve, municipal cleaner ka hi ci ahi ve. Siapa in bang gen hiam cih leh, na na ciamteh o. Na mun phiat, na mun pen lampi na phiat maw, lamgei na phiat maw, a siang mahmah in na phiat inla, vantungmi nangawn in ah, vantungmi nangawn in a et ciang lamdang a sak dingin phiat in ci ve. Tua hi leh mi suak ding hi teh ci ve man. Ute naute, tuni tak hunin maw, David in min bangmah a sim lohna mun tak, hua tuucingpa leltak maw a kicihna mun pen ahi ve, a training na mun. A kimu thei lo, a hiang Pasian tawh training la ahi ve. A kimu thei lo, a hiang zankhua Pasian aw na za cihna ahi ve. A kimu thei lo, a hiang a tuu nung a zuih tak ciangin, a tuute nung a zuih tak ciangin Pasian kiang pan training na la cihna hi. Tuni tak hunin ute naute, ei zong lai ka sim nang hun ngah keng a ci hi kha ni. Ka la sangkahna zong mi a bang bang zo kei a ci zong hi kha ni. A hiang Pasian aw za peuh lecin, nasepna mun tu laitaka nasepna lian mah citakin hong sem peuh lecin, Topa in ah hong sansak ding pen amah hi ahi ve. Ama khut in hong sangsak ding hi, ama khut in hong dom ding hi. Aman hong dom peuh leh maw, mi in hong khia thei lo ahi ve. Nang le nang kidom ken maw. Ei le ei kidom toh pong pen mi mai khawng a kei hong en ve uh a cih dan a gamtat pen sau tun lo hi. Pasian in hong dom pen Mordekai Pasian in a domtoh ni a bang piang hiam cih leh, Pasian in a sansak mi hih bang hi ci a, maw, a galpa kikosak ek ahi ve. A lamdang dan. A tua a galpa in ah tua Mordekai pen a si dinga a deih, amah a khailup nadinga, maw, tausangpi, pi 50 val a sang a kikoih kumpipa in ah tua Ahaz pa kiangah bang gen hiam cih leh, kumpipa adinga na hoih sem, pahtakna a ngah ngiat, tua pa pen bang kici ding hiam ci ahi ve. Tua pa in ah, kei hi kha ding ka hih ciang maw, kei hi ngel ding ka hih ciang, hei, tun bel a sakol hoih penpen ah, tua ciang puan hoih penpen kumpipa puante silhsak dingin, kumpipa in a pahtak hih bang hi, cisak ding ci ahi ve. Tua hi leh, bang a min pa, tua pa pen Haman maw. Haman aw, Mordekai pen kumpi puan silhsak inla, sakol tung tuangsak inla, nang mahmah in ah, nang ama thah nading a vaihawmpa in ah, kumpipa na pahtak hih bang hi ci-in cisak ahi ve. Tua koi lai pan hong piang a? Pasian ahi ve. Tuni tak hun in ute naute, na cit lohna tuucing bang bek, mi in hong muh ciang zong, no tuucing namte na hi vua hong ci phial le zong, Pasian tawh, ko pen tuucing nam hi mah ung. Pasian in ah tuu bek hong cingsak lo dingin mihing zong hong cingsak ding hi cih ding hi ve aw maw. Tuu a cing leltak pen mihing cing dinga kumpi hoih pena a bawl Pasian ahi ve. Tua hangin Israel-te sungah a lamdangpi, la hoih teng phuakpa, Kumpi David banga ei zong i lungzuang ve aw, la phuak thei tuan lo maw. Mi in hong gensia in na sa mahmah in, a hiang la phuak tuan lo maw. Lungdam in, Pasian tung zong lungdam in la phuak tuan lo. A hiang David pen a la phuahte i et leh amah Pasian tawh kikala a manphatna a zang toto ei ve. Haksatna a tuah ciang zong thungetna tawh a thungetna la hi pah maw. A lungdam ciang zong Pasian tung lungdamna la hi pah. Galte na simmawh ciang zong Topa amaute in hong simmawh in ah, amaute tawh kisai nang tavuan nei in Pasian tung apna la hi pah. Ute naute, tua bang la a phuah pen koi lai pana sin a le, a tuucinna pana sin hi. Tam lo gen lai ni, gal a dona tawh kisai. Bangci aman gal do siam hiam? A cik lai-a aman gal do siam a, Goliath pen a gol le a let neipa pen zo ning ci hiam? A tuucinna mun mah pan hi lailai ei ve. A tuucinna humpi in ah tuuno a lak ciang a kam sungah a keih laitakin ci ei ve. Vompi in zong a kam sung mah a tuah laitakin, keimah va pai-in ka sut hi ci ei ve man. Ka laisai. Tua lai-a training lak ding pen uthuai khol kei mate. Hong lead ding, i kisutpih ding pen a gilkial khat hi mawk ding ahih cianga hong pia mawkmawk ding hi lo ei ve. David lamdang dan, aman tua a training pen, tua lai-a a siamna pen, tua lai-a a hansanna pen, ni khat ni ciang Goliath do nadinga training hing cih man kha ei ve. Tua hanga Goliath tawh a kimuh ni in ah, aman ah, kei ka neu thu, ka neu thu le ka let thu hong simmawh ken maw. Pasian min a hong kuan ka hi ci ve maw. Na simmawh Jehovah, tua min a hong kuan ka hi. Hua lai-a na simmawh galkapte, tuate tanga hong kuan ka hi ci ve. Tua pen koi lai pan hong pai hiam cih leh, hua ganhing a kidopih, ganhing a kama tuuno a suhkhiat, tua pana hansanna nei ve, tua pana gal do nading siamna nei hi ci ve. Ute naute, i leitung nuntakna maw, na khat peuhpeuh Pasian min tawh thuman takin sem leng maw, na khat peuhpeuh metna vive hi ve aw. Supna om lo hi. Jesu economy ah, Jesu i tuatna ah ci ni, a met a pung tuatna ah, seng 10 le seng 2, tua an khamval 5000 a vak zawh a, seng 10 le seng 2 pen Ei bang hi leng, vok khawng, ak khawng nek dingin tua lai nusia ni ei, kici le kilawm. Tawmsak dikdek, mangsak lo ei ve. Jesu i economy ah a mang om lo hi. Tuni in ah i haksatna zong, na khitui luanna zong, na gim theih, na gentheihna zong, na haksatnate uh zong a mang khat zong om lo hi. Pasian khut ah pia peuh le uh cin hong mang lo ding ei ve. Tua na khitui luanna khat maw, na supna khat maw, Pasian in met nangin hong heisak ding hi. Guallel na kisakna khat zong gualzawh nadingin hong heisak ding hi. Tua ahih man hih pen training na ahi ve. Harvard khawng, Yale khawng a kah lo a leadership sinna khat hi ve aw. A lamdangpi hi. Ei pawl bel khatvei Zonet khawng a, Harvard khawng a kah dingte, sum le pai nei lote zong, seuh theih cih khawng hong kikhah ngeingai kei ei ve maw. Harvard University khawng ah kah nop huai khanteh. Ahiang David in ah Pasian sabuai ah, Pasian angah a sin ngiat. Humpi zong, humpi khut pana hong suaktasak, vompi khut pana hong suaktasak Pasian in, hua Goliath khut pan hong suaktasak ding hi cih thei ahi ve man. Tuni in a suahtakna pen Pasian hi. A bukna Pasian hi. A lum, a tei Pasian hi cih David in man ahih tak cianga, tua hangin, tua ciangin, tua tuu bangmah nek ding a kam sunga om lai pen lakhia zo, helpless. Tuate zong a lakkhiatna panin amah a honkhia nuam, a kem nuam, a cing nuam ahihna tawh kisai-in Goliath a thahna pen banga that a le, bang zanga le, suangtang. A tute a kepna bang ci ding hia, a sailungtang ci ding hia, a pei ei ve ua tua lai a ten maw. Suang khaute phin a laizangah savun om inah, tua a savun ah a suang kikoih inah, hih ci a pei ei ve. Pei inah hat mahmah ta cih cianga khat khah in, a khat a khah, a khau nih ci leng, a khat a khah cianga a suangtang leng ei ve maw. David in tua pen na master mahmah hi ding ei ve. Tua Goliath tal lukhu khu in, a lukhu khu in tua, a lukhu le, a lukhu in a banga a khuh lohna lian ngim thei ei ve. David in tua suang, tua banga a lot pen bangzah vei tak a na lawn tam. Training hua pek a kuama muh lo a na hih hih hi ding ei ve man. A suangtang zong a teel lui, Goliath tawh kituak dinga a paisukna suangtang tang nga lai ve. Tua a tang pen a lakte zong, aman hua tuu a cinna munah suangtang pen tua a size thei mahmah ahi ve man. Kei zat ngei cia maw, a lum dan, a mam dan, kei zat ngei cia tel mahmah hi ve. Tua hi in a training na mun pen hua pek mah training na na la hi. Galdo thei dingin humpi pan na sina Pasian muanhuai hi cih sina, aman tua bek hi loin ama skill zong, a khut siamna tawh, ci ve Late 78-na in, a khut siamna tawh tua pen aman na na sin toto ei ve. Tuni nute naute, na nasep uh khat peuhpeuh maw siam sawm le uh cin. Amah kum 5 khawng na ka sepsak hi na, a yang siam peuhmah kei cihte pawl hi lo a maw. Kal khat khawng hong kisin panin a yang siam mahmah ve aw cih ding pawl hi leng uthuai hi ve aw. Siam sawm ding hi na pen maw. Hih mawkmawk mikangte gamah ei pawl pen maw, ei mite pen kammal a hoih lo lo khat, tua ci suk gawp aw cih khat nei hi ve. Tua ci suk gawp aw maw. Mikangten tua ci suk gawp aw nei lo ei ve ua. Na hih peuhpeuh uh hoih taka hih sitset ding. Zo ahi na zong zo vet ding, lel ahi na zong lel cip ding maw. Tua a vaihawm ahi ve ua. Ei bel na khenkhat hih neknuk cih om ahi ve. A zo maw, zo la bang, zo lo la bang. Mikang gamah leadership ah zong i sin ding khat pen, na na theih khat uh, mikangte pen maw, a hoih mahmah na uh na tampi om. Amau guitar siamte khawng siam vet. A siam lote siam lo cih tak a siam lo. Ei pen tawm ciat tum thei. D key cih ciang maw. Kha khawng hong vak pian in a lung bang leng sim ta in a. Tua D key tawh G key teng bang teng tawmcik khat hih thei. Zomite pen maw tawmcik khat hih thei kawikawi hi ve. Tawmcik khat mah zong dawn thei kawikawi cih bang om ahi ve. Ha? Pa thei kawikawi. Tuate pen maw siam vet nei leng hoih hi ve aw. David pen siam vet ahi ve. A tua a man ah Goliath kap nadingah a sin hi masa khol kenteh. Humpi a kap nang maw, vompi a kap nang maw, ngia a kap nang maw, a sin zong hi khanteh. Ahi hangin na siam lo lel ahih tak cianga, tua ni-a Goliath a muh tak ciang bel, Lai Siangtho siamte na gen uh cianga, David in hih ci a ci ci ei ve. Nang lian mahmah cin, too big to miss ci ei ve. A tal pen lian lo lel ahih cianga, ki miss ngei lo ding hi, maw. A target pen lian lo lel ahih cianga, buai lo hi ve aw i lawmpa pen maw. Ei bel, ei hi leng, kha lai sa hi maw, nang venvon maw kong kidopih ding kici ding in ah, a man ah lian mahmah cin kap nop mahmah ni teh ci ei ve. Tua lungtang ei ve. Pasian in a zat nop. Tua bang lungsim ahi ve. Mi in zong a hih theih leh Pasian tawh hih thei ning cih lungsim ahi ve, ute naute. Kei bang dinga neu tuan ding ka hiam? Pasian tawh hih gamah ka om leh, mite in zong nek le tak nei a, mite in inn le lo nei a, Pasian min mah tawh mi in missionary khawng zong vak zo ahih leh maw, ute naute, Mikangte in missionary hong vak lo tektek dingin, Zomite in vak tektek ding hi leng, ei pen hong puak deuhdeuh ding ahi ve Pasian in. Pasian vai ahi ve. I mat dinga deihhuai. Pasian vai man kha leng maw, millionaire khawng, billionaire khawng zong Pasian in hong pia thei hi ve, ute naute. Hong piak ding pen amah lungkham lo, tunglamte na tam pia lo ta ung in, ko pawl buai ta ung ci lo ahi ve. Ei tua a muang dingin, billionaire, millionaire dingin hi leu cin, zat theih ding na hi ding uh hiam? Pasian in tua hong sin hi phot ahi ve. Tuni takin ah hih lai-a suangtum, suangtang a velvel pa pen Goliath tawh kituah ding ciang a suangtang velzel pen manpha ta ahi ve. Vel mawkmawk hi nawn lo. Tun bel a taktak hi ta. A taktak hi ta. Tua ahih manin ama siamna zattak hi. Tham loin ah a siamna Pasian minthan nanga zang. Ua maw, Pasian a min siasak. Pasian min siasak le Pasian minthangsak ding kikala Pasian pen in ah a huh zawk ding teel tawntung hi maw. Pasian minthangsak ding ahih leh teel veve hi. Hong teel to ding hi. Nang siamna hong teel masa lo hi. Ahi hang na minthansak nading pen Topa in ah teel hi. Tua hangin Goliath a do ding tak ciangin, hua maw Pasian min siasak. Aman ah a past experience pana nunga a gualzawhna teng panin zong do hi. Hih cin hong zo suk ning. Bang dinga suangtang nga teel a le, tang bangzah zang a le, tang khat kap in a kap khial in a, ka laisai ci-in a, a suangtang zong kik in ci om lo ahi ve. Maw? Ahih leh suangtang bangzah zang a le, tang khat zang. Bang dinga tang nga teel a le? Goliath cia a lian. I Lai Siangtho ah i et leh Samuel nihna om ahi ve. Goliath cia mah a lian, a gol le a liat mah a thuah vive mah. Ha? Li na om lai hi ci. Tua lite zong hih sungah a pa a na om zenzen le tang khat ciat mah no a ding ci a. Ha? Ha? Lawmpa pen, a tang pen, amau lian le lai ciang ki miss lo ding hi. Maw, target lian lai ciang tang khat hun le linte ci a man tang nga na tawi zong hi ding ahi ve. Lamdang hi ve. Hih David mawk pen. A Lai Siangtho en leu cin, kammal nih le thum in hong zo ning ei. A Lai Siangtho en leu cin, tua suangtang a teelte pen bangci suangtang ci a le? a zol hilhial, smooth stones ci ve. Suang pen smooth, bem lillel, bem kingkeng maw. Hoih mahmah hong bem ding ciang tui in bangzah vei a nawk tam. Tui in bangzah vei a nawk suk a nawk toh tak ciangah maw, a suang pen a hoih lian cia na pha hi ve aw. Smooth ahi ve, na zol ta hi ve. Suang pen tua bangah a mut a kinawknawk, a kinawknawk mana zattak suak ahi ve. Tui pen Kha Siangtho tawh kigenteh hi, ute naute. Kha Siangtho in mi a nawknawk maw, na nuntakna uah Pasian in a ong hilh a om ding ahi ve na khenkhat. Hih ka lungdam kei cih bang a om ciang maw, mang leu cin nawk khat ang nawk hi phot ahi ve. Zol semsem ding, zattak semsem ding a ong nawkna pen, ute naute, a zolte hi ve Pasian in a zat. David in a zol mahmah teel ahi ve. Tuni tak hunin zong no zong zol leu cin, zattak leu cin, Pasian in a hualsuk hualtohte pawl mah ahi ve. A kizang ding. Hual zong a ut vet lo, lui gei khawnga a om vemvam pawl maw. Lui gei khawnga tui in a nawk ding a laute pawl pen kizang ngei lo ahi ve. A tuikhuk sung mah nawksuk nawktohte pawl ahi ve kizang. No zong tulai nawk khakin na om uh hia? Cinatna khawngin hong nawk ciang zong, ei Topa ko bang ci ci lo ding. Topa ka lung uh dam. Ka ci uh na in a ka lung uh dam maw. Hong hual in maw. Hong hual in, nang deih bang hong hual in. Nang belsekpa kei tungman bang cih la sa hiathiat leng maw, a gualzo hi mai ve. A hang bel Topa in hong hualna khat ahi ve. Goliath pen hong kap in a, David in a hong kap in. Hong kap cianga a talkha hi ve. A talkha in koi lama puk a le Goliath pen? A mai lama puk hi ci Lai Siangtho in a. Lai Siangtho zong ki-at khial hi le kilawm ahi ve. A force pen hi lamah hong pai ahi ve maw. A suang hat mahmah a, deihkhop a, a pei, a tal ah lut in a, a talkha hi ve. Tua banga deihkhop a a kikap pen a nunglam puk le kilawm hi ve. A force hatna lam. Bang dinga mailam puk ahi tam? Hih pen Lai Siangtho siamten zong gen hak a sak mahmah khat uh hi. Ahi hang khat hong gen leng. A mailam pana force hong pai maw, hat taka hong kikap pen a nunglamah puk bek lo a, a nunglamah leng kei le kilawm ahi ve. Ahi hang a nunglam hi loin a mailamah puk in a, a nunglam pana zong deihkhop a a nawk om hi ding hi kici ve. A mai pana kappa sang a nunglama pen hat zaw hi mai thei hi ve. Nang upna tawh Pasian muangin hih peuh lecin a kimu lo khut pen in a deihkhop a nang hong support ding hi maw. Nang zawh saken a zozaw pen Pasian hi. Hih lai-a Goliath, amah a minthang, a minsiasak, a nungta Pasian minsia a koih denpa pen Pasian in tua ni-a David in a challenge tak ciang, David in a nang maw Pasian challenge ci-a Pasian min tawh hong kuan tak ciang, a nunglamah Pasian pen zong na ding hi mai thei. Tua hanga Goliath pen mai puk hi. David in zong lamdang sa ve. Oi, kei lamah la hong puk a ci mai thei tang maw. Hua lamah puk ngel ding hi ven ci le kilawm tak ahi ve. Tuni tak hunin Pasian min tawh kal na suan a, Pasian thahatna na muan nak leh Topa in a hong seppih ding hi. Hong matutpih ding hi. Tua matut zawhna pen Topa hi. Tua ahih manin leadership ah Pasian in sathau nilhin Kumpi David a suak pah hia? Suak ngai lo hi ve. Tham lo a sathau nilh zawh cianga tai kawikawi in kenkawm khawng peuh a kibu kawikawi lai. Kumpi David in kei kumpi ka hi ci lo ahi ve tua mun ah zong. galtai bangin tai kawikawi hi. Ute naute, Pasian in a hun a cih nga kei ve David in. Leader i cih zong, makai ding i cih zong, a hun hong seh hun takah pang kha leng met bekin maw. A hun lopi khawngah kei tawh zanin hong kitel khin ta inah, sathau zong zanin hong kinuh khinin ci ta leh tua zah a minthang lo ding hi ve aw. Tham lo a, kammal khat tawh hong zo leng, hih lai-a kumpi Saul a man zong a thah theih nading nih vei ken kawmah khat vei. A zonna ken kawmah kumpi Saul pen ken kawmah cave sungah maw, kawkhuk sungah ihmu inah khat vei. Tua zawh ciang a khat vei leuleu pen mun khatah kem, zana kem a phualpi bawlin a laizangah Saul lum ahi ve. A gei lianah Abner lum ahi ve. A general pa. A galkapten a banbana um cih inah a vek ua ihmu ahi ve ua. A duty te nangawn na ihmu ahi ve. Tua zana David le Abisai ama general ci ni, ama a dinga right hand man, tua pa tawh va pai uh in, tua kumpi Saul kiangtan va tungin a tuithawl le a tei va lai ve ua. Abisai pen inah tun a tei mahmah tawh amah lei-ah suncip ning ci e. Pasian sathau nilh hi maw. Suncip cip ken. Pasian inah hun a sak ciang ama khutin la ding hi ci ve. Ute naute, makai khawng ut lua in mi khawng tuhto gawp cihte pawl om lo ei ve, David pen. A hun takah Topan hong sansak hun ngak ding, hong sansak ni ni ciang zong Topa hong sansak hi cih tel taka Pasian zahtaka sem ei ve man. Tua ahih manin tuni tak hunin tuu banga hong cingpa a cipa pen inah mipi a kep dan pen tuucinin cing hi ci. Koi lai pan a sin maw? A tuucinna mah pan a sin hi. Tua mah bangin lungtang siangtho tawh sem hi ci. Tua lungtang siangtho a pia thei Pasian kiang pana a ngah hi. A thumna, khut siamna tawh, khut, skillful hand, khut siamna tawh a tuucinna mun mah pana a na sin hi. Tua ciangin mipite tua bangin makaih hi. Makaih siamna pen Pasian inah David a piak a sinsak hi. Amah zong sin dingin kithawi hi. Nang zong a sin nuam mi na hi hia? Hilh thei mi na hi hia? A ngak nuam mi na hi hia? Ei pawl pen shortcut khawng bekbek a deih pawl kihi in maw? Hauh bang zong thakhat a hauh ding a ut mi ve. Aw, kei hong hauhsak loh zong Pasian tung lungdam koh dinga i bat lianpi hi a ka ngaihsut ahi ve. A hang bel a hun tung peuh leh hong hausak lel ding hi maw? A hun tung peuh leh shortcut lamen kei un ute naute. Shortcut pen maw pukna hi. Ahi hangin ah Pasian cihcih hun ciang maw, Pasian in a ut leh shortcut tawh hong tawnsak ta ve, ama cih hoih zaw. Ei a hoih ngei lo hi. Tua hangin Pasian zia le tong ngak ni, aman hong sansak ni tak ciangin Topa minthan nadingin makai siam, makai cing hi ding hi hang. Tuni tak hun a hih lai hong paite le mundang a gamdang nangawn a a za a ngaite khempeuh Topa Kha in hong ompih in, suang a kitat tat a tatzol bangin Topa in ah ei hong sekin hong tatzol ta hen. Thungetna tawmcik hong nei ning. Pa Pasian, tuni tak hun a nangma thu ka gen uh, ka sakte uh, David nuntakna panin khat khit khat ah nang makaih cina, kumpi makai siam, makai cing, na lungtang bang nei mi a suah bangin, kote zong Topa ka makaihna uh, makai ka sinna uh ah a cing lo a tak lo teng mah nangma hehpihna tawh hong zang peuh lecin cing ding tak ding ka hih manun, nangma thu siksan a ka genna uh thupha hong piaksak in, minthanna vangliatna nang pia ung. Jesu minin na kiang kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen.